Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 10 tarík Epril 2017 cómbaror hóbor. Mui Ru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. 9 Oktoboror baade Uttor Arkanottú Bush dangor ziyólor mazé gura gura fuainoré bon gorí raikké dé híinolla UN UNICEF ottu report diyé Bormar gormenore. Mongdur uttore Ludaingottú giyói dé háilla uggúa Rohingya juwan fua kosúri sára dóriyaré nemre nizaiyaré thiañ gún ári loiyé. Borma gormene dúañr guli mari andá goríyaré Rohingya ókkolóre zulúm goríbolla plan banar Mongdur doine. Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkolóre arekbar becá-becí zur der Thengasore nizaibólla. Rohingyar muúsen Dhaktor Maung Zanin loi intarviu goijjé VOA ye Rohingyar hálotor uore. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. 9 Oktoboror baade Uttor Arkanor mazé Bormar gormene Rohingya ókkolóre kosúri sára cót cót manúic ókkol mari félaiyé, héndilla házar házar begór gorí félaiyé. Yá baade bon gorí raikké dé 600 uore foijjonto Bush dangor ziyólor mazé zeçé gura fuain ó cámil asé, hén hoiyaré giyói dé háilla UNHCR UNICEF ottu dui lombor zimmadar Borma gormenoré zur diyé. Yá baade héçe nabalek fuain ziín bon raikké híin duniyar honó kanunor mazé nái, ziyán Borma gormene zulúm goríyaré héndilla cót cót manúic ókkolóre bon gorí raikké dé héçe bútore nabalek ar gura fuain becá-becí asé, ziínoré eri di félaibólla buliyaré UNICEF or torfóttu zur diyé. Yá baade aró UNICEF e faiyé dé report duniyar dec bidecór tehkik komicon ókkole ainné dé híinoré saiyaré UNICEF e UNHCR e endilla hálot ókkol niyalaiyé dé híinor uore NLD gormenoré yó diyan diyaré saibólla buliyaré zur diyé. Mongdur uttore Ludainor mazé giyói dé háilla binná Nappurar nemrettú nemre múloi aró endilla ítar tinzon sáñti loiyaré aiyaré farar bútore góli Rohingya ókkolóre añdáduk guli mariyaré loraiyaré dóijje dé héçe bútore uggúa masum Rohingya 22 bosór umor zibár nam Nur Kobir, bafor nam Acorof, ibáre aijja arekbar 3,50,000 thiañ loiyaré honó kosúri sára eri diyé. Siríf kosúri hítarar muúntu foijjé, hítara zendilla hoiyé héndilla híanoré wongkeng gorí nizottú thiañ gún ári di ar dufa háiyaré héngorí aá foijjé buliyaré zanaiyé. Bormar gormen ar ziín bordaror mazé Negasom fulic, Lunting ar Serappa ziín asé híine hámica Rohingya ókkolór uore zulúm goríbar agottú ekkán rasta bana, ziyán Mongdur doine Andangor mazé 50 maincé miting goijjé, ziín ARSA r represent goré dé manúic asé, dhoóñr gín bútore no tákileyó endilla fara fara gura gura manúic ókkol asé hítarar. Ar híya baade hítararé sáñt dedde businessman ókkol, ar híya baade endilla códuri goré dé manúic ókkol, ar dec bidecór manúic ókkol asé, ziínoré 50 zon maincé miting goijjé hén hoiyaré, dúañr guli mariyaré Rohingya ókkolóre andá gorí bútottu zulúm goríbolla héndilla rasta banadde siríf. Yá baade kessú nizor koumor bútottu endilla jasus dalal ókkol banai raikké, ziíne nizor hóbor nize nozané, mogor duniyair hóraf hóbor zedún asé iín bana banaiyaré hókumotoré foóñsai baade zulúm goríbar rasta torika hítara banai de. Iín beggúlun hókumote hásil goríbolla héndilla zaga zaga kessú munafek ókkol hátot gorí raikké, ziín hítara foóñsi nofaredde zaga ókkolor mazé nizor koum hísafe fara fara góli góli wafadarir fouri bandiyaré bewafayir munafeki koumor gobdari gorér buliyaré elakar manúic ókkole zani faijjé. Yá baade aró am Rohingya ókkolottu uán ehsas óiye, monzil lofati rastar mazé kutta ókkol táke, ze kutta ókkole guzore gággua hítararé fattór maille duré zagói de, héndilla fattór maredde híanolla buliyaré taráttu yó ehsas óiye de, añáráre ótfaiye añára ki gorídde yían zainné, hén hoiyaré híinor ultha dhoóñr dhoóñr noiya hotá ókkol hoó hoiyaré gormenoré foóñsai di endilla zulúmor torika banai der buliyaré hár elakattú zanaiyé. Bangladecór mazé asé dé Teknaf elakat Rohingya rifuzi ókkolóre arekbar ehón becá-becí zur der Bangladecór govormene, ziyán Thengasor yar agottú Rohingya ókkolore héçe nizaibálla bóliyaré becá-becí zur dir. Ehón arekbar giyói de háilla uggúa elakar ministar kemor mazé zaiyaré Rohingya ókkolore hotá híin hoiyé goi, ziyánor zoriya ehón Rohingya ókkol becá-becí perecán ar ocántir mazé asé. Ar ze zagar mazé nizaibálla hámica ekkán zur diyaré Rohingya ókkolor uore bicí dhoóñr zulúm goríbolla saá, yián Bormá de Bangladecór hókumotor bútottu kessú héndilla manúic ókkolore estemal goríyaré Rohingya ókkolor uore yián ekkán dhoóñr bizines tejarotor rasta Rohingya ókkolore loi banaiyé bóliyaré Rohingyar tojurubagar ókkole antas gorér. Yá baade aró Rohingya ókkol ehón endilla hálotot ógiyoi goi de, ze zagar mazé lizaibó hoór hé zaga híin hámicalla hámicalla ekkán moutor gañrá de yián tamám Rohingya ókkole yó zane, duniyaiye yó zane, ar Bangladec zetará refuzir zimmadar ókkol zetará nizaibálla saár hítara yó behétor zane bóliyaré Rohingya refuzi ókkole zanaiyé. Din age Bormar bicí dhoóñr insaniyot asé de héndilla femas óiye de Aung San Suu Kyi híbar loiyaré BBC ye intarviu goijjé de héçe Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore jenosaid honó namor cis noó hén hoiyaré hoiyé de yíanor mazé bóiyo Voice of America ye uggúa hás maincór loiyaré intarviu goijjé, zibá bicí dhoóñr Rohingyar muhúsen Dhaktor Maung Zarni híbar loi intarviu goijjé de woktór mazé Dhaktor Maung Zarniye hár hálot Rohingyar zedún asé iín beggúlun hítarattú zana asé, kiyólla yían hítara híanor uore mehénnot amól gorédde yíanolla. Híya baade Aung San Suu Kyittú iín zana nái, ziínor tojuruba híbattú nái, héndilla hamor mazé hotá hoón, héndilla hálotor uore nozané de cisore hoón, yián bicí dhoóñr hotá. Yá baade íba uggúa decór lidar hísafe ar uggúa bicí dhoóñr femas óiye de insán hísafe endilla hotá nohoón sa bóliyaré intarviur mazé Dhaktor Maung Zarniye hoiyé. Aró Rohingya ókkolor hálot zedún asé, iín bicí bála goríyaré ítarattú zana asé, ar hás gorí Dhaktor Maung Zarnittú endilla goríyaré zana asé de, ziyán Rohingya ókkolottu zonto zanonna muckil, kiyólla insaniyotolla bóliyaré nizor jan mal kurbani gorí mehénnot gorédde híyanolla. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.